meeskond või see tiim, et noh, see on nagu kõige aluseks ole, et me oleme taasiseseisvunud riigina, me oleme väga tublisti tegelikult hakkama saanud see viimased 31 aastat, et nagu müts maha, et on tehtud rasked otsused, aga nad on ikkagi tagantjärgi olnud väga paljuski väga õiged otsused, aga nüüd vaatasin nagu edasi, et siis... Hey, what's going on, QALA insurance team? Panakse üks kitsikus situatsiooni, siis ma võtan vastutus endale ja seal ma nagu thriving kõige rohkem. Kuidas sina täna alla ei anna? Ei ole varianti lihtsalt. Ei ole varianti? See ei ole varianti. Kogu aeg on selgkoste sein. Nii ongi. Tere tulemast QALA 14. podcasti. Ja QALA podcastides me räägime... kõigest, mis on seotud võitmisega nii eraelus kui ka äris. Räägime päevakajalistel trendikatel teemadel, mis nagu ma juba mainisin, on seotud võitmisega, mis on seotud ettevõtlusega, natukene räägime spordist ja kõigest muust tegelikult ka. Rahast ka, jah. Rahast räägime ka, jah, just. Täna on meil külas tegelikult Lauri Paever ja kui, miks ma Lauri kutsusin meile külla podcasti, on see, et kui ma esimest korda Laurit nägin, siis ma mõtlesin, et vau, et sellel mehel on aura selline hästi nagu külg, et nagu kaasa kutsub või selline nagu, et kohe inimesed vaatavad tal alt üles nagu heas mõttes, et mulle see nagu meeldis. Ja tegime koostööd, kunagi siis turustasime LHV pensionifonde. Lauri on siis täna ettevõtja, koduperemees ja töötab erinevate projektide kallal. Ja aitäh, et sa siia oled tulnud. Ja, tervitas sulle. Ja, tere ka teile. Aitäh, et kutsusite. Ja mis me tavaliselt räägime? Räägime nagu võitmisest ja igasugustest raha ja finantsasjadest, aga mõtlesin küsida, et kui sa peaksid kergegile kirjeldama täna oma igapäeva tegevusi või tööd, et kuidas sa sõnastaks või kirjeldaks seda? See on see klassikaline vastus, eks ole, poliitiliselt korrektne vastus, see on väga hea küsimus, aitäh, aga mul on 4 last, kellest 3 on lastajaealised ja siis me oleme neid vestusi pidanud, et noh, et kelle isa on, ma ei tea, arst ja kelle pildi, kus tule tõrvi, et mis sina teed ja siis see ongi ülikeeruline küsimus, sest noh, mis lapsel ütleme ettevõtja, see ei anna nagu mingisugust midagi ägedat, see kaasa ei anna mingit seiklusse endaga kaasa ei too, et Ma ise ütlen, et jah, et vaata, kui naine on kodune, siis ta on koduperenaine, aga kui mees on ka kodune, siis on koduperemees, see kõlab palju paremini kohe, et noh, kogu aeg on nagu midagi teha, eks ole, et nagu selline helge mingisugune mälestus tuleb, et kuskilt kaugetest aegadest, et taluperemees ja nagu hommiku vara ärkad ja õhtul ilja lähed voodisse, et mul on umbes sama lugu, aga siis mõtledki, et päev kulub ära, aga noh, tegelikult Kui sa oled ettevõtja, siis sa oled anyway 24/7 ettevõtja, eks ole, mis tähendab seda, et mingisugused ärid ilmselt on su sellised, mis võtavad rohkem aega, mõned on sellised, kus sa rohkem vaatad pealt, mida teised agarad inimesed teevad ja siis kui antakse võimalus, siis targutad kaas, eks ole. Ja ega minu elu ongi niimoodi läinud, et mõned ärid on sellised, mis vajavad igapäev enda nii-öelda kätt pulsil hoidmist ja nii mitmedki on sellised, kus on... niimoodi reisijana hea kaasa loksuda, et just täna tuli uudis ka, et Eesti siis robootika ettevõtte Milrem müüdi maha või müüakse maha, eks olegi suur osa sellest, et minul on ka nagu olnud au sel paar aastat või isegi natuke rohkem kui paar aastat kaasa loksuda siis nii-öelda reisijana, et noh, see on ka üks asi, millele sa nii-öelda kaasa elad, et vaatad, kuidas läheb ja teinekord küsitakse mõne asja kohta arvamus ka, et ongi siuke oled nagu selline tõsine spordifänn, et käid elad kaasa oma meeskonna võistlustele ja siis emotsioonid käivad ka vastavalt selle üles või alle, eks ole, et see on natuke nagu sarnane. Kui sa mõtled kõik need ettevõtted, kus sa oled siis nii-öelda just kui passiivsemas või investori rollis või nõunikuna või noh, üleüldse on ju, mis sa nende viimase paari aasta jooksul oled kõige rohkem nagu enda jaoks kaasa võtnud enese arengu mõttes? Ütleme nii, et need on mingid vanad tõed, mida ma olen teanud suhteliselt ammu või nii-öelda kaua aega, aga mingite asjade selline ülekordamine, et sa ikkagi aja jooksul kas siis hakkad kahtlema või sa unustad nüüd ära, et noh, lõpuks ma ikkagi jõuad sinna, et see meeskond või see tiim, et noh, see on nagu kõige aluseks ole, et võtta öeldakse, et kui sul on raha, aga ühtegi head mõtet ei ole, ühtegi head kaasast ei ole, siis sellest rahast sa nagu kuidagi suuremat raha ei tee, eks ole.
kui sul on hea idee, meeskonda pole, raha ei ole, no siis ei tule ka midagi, aga et kui sul on raha ei ole, aga meeskond on ja hea idee on, siis no küllab see raha tuleb ka ja siis on nagu lootust, et asjast saab asja ka, et võibolla see tiimi tunnetus ja lõpuks see, et seda ma oma elus nagu väga mitu korda kogenud, et isegi kui sul endale tundub, et olukord on ülikeeruline või siit on üliraske välja tulla, siis kuidagi see tiim togib üksteist nii palju ja annab ikka nii võimselt juurde, et noh, et mul on neid momente ka olnud, kus sa mõtled, no mida iganes võiks teha, no me saame igal juhul hakkama, igal juhul teeme ära, et see ongi see võibolla kõige nagu olulisem. Kui sa mõtled tiimi mõttes, et ma olen 100% nõus, et see tiim on võibolla isegi tähtsam kui isegi see idee, et see idee võib nagu kehva kõlla, aga kui tiim teeb hea teostus, et selle nagu parema või kehvema ideega, siis tuleb midagi ilusat või pikaselt välja tulla. Mis sa ise vaatad, nagu et täna sinu igapäeva tiim on ja perekond on ju, lapsed elukaaslane ja siis ka erinevates ettevõtetes, et mis on see üks-kaks omadus, mis on kõige rohkem hindad tavaliselt inimeste juures või tiimide juures? No üks siis on see, et ma hindan seda, kui ükski indiviid ei pea ennast teistest oluliselt targemaks ja ei arva, et temas on koondunud kogu maailma tarkus ja täpselt nii tuleb teha, nagu tema ütleb. Mul on sellised kokkupuutid ka olnud oma ürikese elujooksul, aga no üldiselt need ettevõtmised suubuvad nagu kuskile või vaikselt hääbuvad, et kõige olulisem ongi see teadmine või endale tunnistamine, et ma ei ole alati kõige targem, aga mul peab olema see tarkus, et ümbritseda ennast endast nutikamate või targemate inimestega ja see võib olla see nii-öelda väike kuldvõtmeke. Mm-hmm. Et näita mulle viitsinu sõpra ja see näitab, kes sa ise oled, on ju? Jah, kui sul ei ole väga palju sõpru, siis saad väga erinevaid pilte vaata. Okei, mulle tundub, et see täna või juba isegi pikemat aega kõik võibolla ärid ja ettevõtmised, mis sa teed, võid mind parandada, kui ma eksin, siis sa pigem vaatad, et kuidas see energia ja sünergia on, et kuidas sa võibolla tunned ennast kogu selle asja juures. Et kunagi võibolla sult küsiti ka, kas miljonäriks saab siis raske tööga või õnnega? Ma tahaks veel ühe, et juhus on ka kindlasti väga oluline, sest et midagi üle teha selle, noh, inimesi võib jagada erinevatesse kategooriatesse, eks ole, aga et on väga palju inimesi, kes sätivad endale väga selged eesmärgid, et noh, mis minu elukonnad peab toimuma siin, ma ei tea, aasta või viie aasta lõikes, ma panen kohe jooksu, ma tean, et ma noh, kogu aeg kontrollin ennast igapäevaselt. Mina olen täpselt see selline vastupidine, et ma tean seda nii-öelda kaugemat sihti või nimetagem seda siis nii-öelda soovitud seisundiks, kuhu ma tahan jõuda, aga see tee, kuhu, kuidas ma sinna jõuan, noh, see ei ole nagu nii oluline. Oluline on see, et sa hakkad sinna poole nagu liikuma, eks ole. Ja elu on ka seda näidanud või õpetanud, et kui sa midagi kuskil õnnestud, siis sa kunagi ei saa nagu kõiki olukordi ette näha. Ja teine see on see, et need juhused hakkavad, nii-öelda need uksed hakkavad ise avanema, eks ole, et siin kutsutakse neid projekte, kuhu sa võiksid kaasa joosta või millega võiksid kaasa joosta, neid tuleb nagu juurde. Võibolla see kõige keerulisem ongi siis välja valida see, et millega ise siis kaasa joosta, eks ole. Ja seal tulevadki need inimesed mängu ja tulevad ka need võibolla hullud ideed mängu, et noh, mul on olnud üks, ma arvan, et ma olin seotud ühe ettevõttega, mis tege, noh, nüüd täna võiks öelda, et see oli nagu kõige klassikalisem startup. Aga see, mina liitusin nendega siis, kui siukest mõistet nagu startup veel keegi ei kasutanud, et see oli, ma arvan, mingisugune 12-13 aastat tagasi juba, oli siuke vahva firma nagu Navirek, mis tegeles siis sõidukite GPS-põhise jälgimisega, noh, jällegi hästi lihtsasti skaleeritav, eks ole põhimõtteliselt terve maailm on sinu turg, ja aga noh, me võibolla tol hetkel ei, sellist mentaliteeti ei olnud, et kuule, kasvame, korja muud pappi peale, põrutame edasi, eks ole, et noh, et ainult nagu kasvame, et siis oli ikkagi vaadati ka nii-öelda investeeringuid sellise pilguga, et noh, kas see nüüd aasta pärast või kahe pärast hakkab tagasi tootma, et selles suhtes oli see protsess oli palju raskema, aga õnneks ettevõtte toimetab täna edasi ja täna võib öelda, et tegelikult sai tehtud head asja. Mul isegi vist kasu ei saa, kuna logistik ettevõtte on, siis ma olen isegi näinud, et ta mingit Navireki appi siis nii-öelda kasutanud oma. Jep, et see on nagu huvitav lahendus, et see, noh, võibolla viimane versioon, mille kui meie olime seotud, oligi mingi, ma ei tea,
9-10 aastat tagasi võib-olla ja ta endiselt töötab, et järelikult sai midagi nagu hästi tehtud, et, et selles suhtes on hea meel. Kuuli kindel. Ma loodan. mille järgi sa üldse võib-olla, kas sul on mingisugused kriteeriumid või mingisugused asjad, mis sa vaatad, et kui ühel hetkel jõuad võib-olla elus sellisesse kohta, kus ikkagi neid projekte ja võimalusi tuleb nagu päris palju ja siis on vaja kuidagi see kõik nagu ära filtreerida, et kus ma siis võib-olla rohkem oma energiat annan, et kas sul on mingisugune kindel valik või süsteem, mille järgi sa neid otsuseid teed või täpselt see sama nagu ütlesid, et kuidas sa nagu tunnetad lihtsalt, et See vastus on, ei ole mingisugune suur üllatus, aga võib-olla on ka, et see on tegelikult hästi lihtne. Ma enamusi otsuseid teen kõhutunde pealt, et ma ei saa öelda, et noh, et võt, ma ei tea, selle sektori ärisid üldse ei vaata, eks ole, et ma olen investeerinud projektidesse, millest ma päriselt ka ei saa nagu tehniliselt mitte midagi aru, kuidas see töötab. Aga kui sa vaatad, millise entusiasmiga inimesed räägivad ja kuigi nad räägivad võib-olla sõnadega, millest et tegelikult aru ei saa, mis see tähendab. Aga piisab sellest, kui nemad saavad sellest aru ja sa märkad, et noh, et kus nii-öelda neil täna võib-olla vajaka jääb, eks ole, mingitest asjadest, kus võiks nagu minust kasu olla, et noh, siis see pigem on nagu go, paneme ratad veerema. Kunagi oli sõike huvitav TV-sari nagu Mantlipärija. Jaa, panen vaadata. Soovitan vaadata, väga vahvali. Donald Trump vist kunagi tegi seda ja siis Eestis tehti ka, oli vist Armin Karuga on ju. Ja Armin Karu oli jah, see kahjuks ei ainult üheks hooajaks, millest on tõesti kahju, sest majanduslangust tuli peale. Vist oli jah, ma olin nii väike siis, aga sina olid ka selle saates ja tegid päris usinasti, oli seal nagu näidatud, kuidas need projekti tööd ja muud asjad olid ja üks osa vist oli isegi LHV-ga tegite koostöö, sealt vist nagu pikemas plaanis see siis koostöö sai nagu alguse ka, aga mis sa, kui sa võtad see saade, on, et hästi palju on show asju ka kindlasti, mis on, kas sa pigem võtsid need tutvused sealt, mingid oskused, noh, kui ma välistan need kõik need ärisuhted, mis tulevikust olid, et mis see kõige põnevam asi selles saate juures nagu enda jaoks oli, miks sa läksid üldse? Ja okei, okay, ma hakkan natuke kaugemalt pihta, et nii-öelda, et kõik ausalt ära rääkis, pean alustama sellest, kuidas ma ärkasin Võrus, tookord siis lapse vanavanemate juures, vanavanemate juures üles ja siis öeldim, et kuule vaata, et telekas jookseb siuke reklaam, et sa raudselt sobiks sinna, et kuule vitsid, pane ka ennast kirja. See oli kusjuures eelviimane päev, kus sai rega taga, et see, no mis seal ikka, ma olin vist 24 äkki sellel. See, no mis seal ikka, et ma siis saadan oma CV ja mis mingi kaaskirja ära ja esimene üllatus oli see, et mida üldse valiti nagu mingisugusele kohtumisele. Teine üllatus oli see, et oh, et kuule, et sa aiti nagu kohtumisest edasi, ma ütleks, mingisugune protsess oli veel ja see öeldi, oh, oled saates. Aga naljaks oli see, et see inimene, kes ütles mulle, et mine, et sa pead raudselt minema, et ma tean, et sul läheb hästi. Sa küll ei võida, aga sa ilmselt jääd teiseks. Ja ette ruttavalt ma jäängi teiseks, aga lihtsalt, et see oli siuke, noh, kui juba keegi teine nagu usub, siis on endal ka nagu lihtsalt, no mis seal ikka, et ega kaotada ei ole midagi. Aga selle saate puhul oligi see, et esimene asi, mis oli siuke nagu eluline tõestus sellest, et kuidas võib mingi tiim hakata kokku jooksma või kokku mängima. Et meil oli küll, see on väga, väga nii-öelda tänapäeva, aga noh, meil meeste ja naiste tiim, eks ole, et ja see meeste punt sattus ilmselt või noh, tollel visik võiks olla nagu peaaegu poiste punt, sest mis kõige vanem kutt oli, ma ei tea, oli 30. Selles osas ikkagi noored inimesed, eks ole. Ja see, mis, kuna sa oled kogu aeg koos, siis ühtegi nii-öelda segavad faktorit ei ole ja noh, kõiki nii-öelda projektid või noh, nii-öelda ülesanded, mis lauale tulid, sa said kogu aeg oli nagu selle sees, eks ole, ja see oli nagu see esimene nagu suur üllatus, et kui palju on võimalik ära teha nii üürikese ajaga, sul on kindel projekt, sul on võib-olla 2-3 päeva, isegi võib-olla 1 päev selle tegemiseks, aga kui see on kõik hingavad ühes rütmis, kõik tahavad teha, siis see andis nagu sellise esimese boosti, et wow, nagu no, tegelikult on kõik asjad võimalikud ka see, mis hommikul mõtled, no way, seda ei saa ära teha. Ja see õhtuks oled sa selle kõik ära teinud ja veel võib-olla kuhjagi üle, et noh, siis on küll suhtud nagu päriselt, kuidas see nüüd juhtus, eks ole. Et see oli nagu esimene asi. Teine asi oli see, et me kohtusime inimeste, kes tollal oli ikkagi nagu, noh, Eesti mõistes nii suured tegijad, sa on Armin Karu, eks ole, kellega võib-olla sa niisama tänavale jooksa väga tihti kokku või noh, veel vähem võib-olla tööalaselt, kui sa 24-aastane nolk, eks ole. Ja Rain Lõhmus LHV poolet, eks ole, meil oli ka mingisugune ühisüritus pärast siis, kuna me võitsime selle ülesande, mis puhutas LHV pensionifondide siis nimetamise turundamiseks,
et ja siis sa vaatad, vau, et tegelikult on nad nagu täiesti normaalsed, tavalised inimesed, lihtsalt nagu väga coolid, et see oli nagu teine selline reality hit või check, et okei, et noh, tegelikult me oleme kõik inimesed, et me noh, ei ole nii, et üks on nagu nii eriline, et noh, ei saagi tema koos ühes ruumis olla, et kogu aeg tunned rast nii alaväärsel, eks ole, et tegelikult on kõik inimesed on inimesed ja kõige annab nagu asju teha. Mis, kui, no ütleme, et sa peaksid tagasi minema saatesse ja nüüd tänane sina läheb siis noore sina juurde tagasi, mis sa ütleksid või mis nõus annaks talle, et see saade võita? Tead, selle kõige see, et see võit ja ikkagi nagu enda otsuse taha ka väga paljuski, et tol hetkel, kui tuli finaalsaade, siis me olime juba oma äri käima lükkand ja selles suhtes oli noh, siuke endal ka nagu raske valiku koht, et kas ma siis annan endas kõik, et saada kellegi teise heaks tööle ja juba käsid jutud, et see töökoht ei ole Eestis, vaid see on ikkagi kuskil palju kaugemal. Et noh, eks siis sa pead oma elu sättima nagu teises riigis hakkama üles ehitama versus see, et sul on oma äri, kui sa näed, et tegelikult nagu, noh, ma ei saada skaiste limite, aga noh, sa, et sul ei ole nagu mingit nähtavad piir ees, et nii hakka ja nii tubli, kui sa oled, siis lihtsalt nagu jookse, küta peale. Ja ma olin selles suhtes aus, ma arvan, et peab ka aus olema, et ma ütlesin seda Karmin Karule, et noh, et sõltub nagu pakkumisest, et mu küsimus oli, et kui sa võidad, kas sa tuled tööle? Noh, ja kuna minu vastus ilmselgelt oli selline, et noh, vaatamise unte pealt, aga teine mees ütles, et muidugi, noh, ja see oli nagu otsustatud tol hetkel, et ega endal on ka väga raske võtta ju, noh, enda jaoks olulist projekti juhtim inimene, kes on niimoodi, noh, ma ei tea, noh, ma, noh, vaatame, noh, tee pakkumine, noh, vaatame, eks ole, siis on siuke, et okei, juhusiga midagi jääb nagu puudu. Et selles suhtes ma ütleks, et pane samamoodi edasi, tee neid asju, mis sulle pähe tulevad, et on õiged ja ega ma arvan, et ma selles suhtes nagu mingisugused, noh, elu on annud mingit tarkus juurde, aga või taipamisi juurde, aga tol hetkel ma arvan, et ma samamoodi teinud. Soovitaks nagu, pane nii nagu tuleb. Suhtled sa ühegi nendest inimestega, kes selle saates oli või oled üldse kellegi nende tegemistega kursis, et kes kus täna on ja mida teeb ja? Ma nüüd isegi mäletan, ma täpselt, kui palju meid kokku oli alguses, äkki meid oli 16 või 18 inimest, et niimoodi mitte igapäevaselt ma kahjuks ei suhte kellegagi, aga on mõned inimesed, kellega me ikkagi nagu aegajalt hoiame kursis, et mis me teeme ja saab üksti selle kaasa elada, et võitja Sverre ka, näiteks tema teeb seda tactical footbacki praegu. Et nad on ka väga, väga võimselt lendu läinud, et mis ei ole mingisugune üllatus, sest et Sverre oli ka nagu selline, noh, nagu tõsine mootor, et vahet ei ole nagu, mis projekt ette võtta ja kui on seal nagu nii-öelda wingmanid kõrvale, et siis noh, lihtsalt hakka pihta ja tee. Ja seda on, noh, ma arvan, et iga projekt, mis ta on ette võtnud, on suhteliselt seda kinnitanud, et nii on. Kui suur osa oma ajast sa täna siis rakendad nii-öelda nende projektide tegemisele versus siis oma hobid? Tead, see käib lainetena, et minu on see väga kummaline, et siuksed nagu vanarahva tarkused tulevad täna päeva välja, et noh, et kui on mingisugused, kui sul ei ole midagi teha, siis ei ole nagu üheski asjas midagi teha ja kui on kuskilt hakkab nii-öelda mingi jama ventikasse lendama, siis sul lendab nagu igal poolt seda korraga sisse ja siis sa subsidki niimoodi mitme äri vahel või mitme ettevõtmise vahel, eks ole, et väljakutsed tavas käivad nagu ikka käsikäes, et selles suhtes üks ühest vastust ei ole, et palju seda nagu aega võtab, et noh, hetkel on jälle siuke võibolla nagu veitsa pöördeline aeg, mul on mingit uusi asju ka alustamas, et praegu läheb nagu igale poole, et noh, kogu aeg on nagu veitsa aega puudu. Jah, tunnen sama, et alati saaks nagu, võiks tunnikine päevast võiks rohkem olla, et siis. Aga ma ütlen, on neid hetki, kus oledki hommikul ärkad üles ja käid trennis ära ja sa käid nii, now what, et nüüd sa hakkad vaatama, keda lõunale kutsus, et kuuleks midagi mõnevat ja et noh, kõik nagu toimib, et see käibki nagu lainetena. Ma korra puudutaks veel seda mantli päri aega, et sütsid, et sa olid umbes 24, kui sa sinna läksid, eks ole. Mis pärast, kui keriks sealt natukene veel tagasi, et mis pärast sulle üldse soovitati, et kuule sa võiks sinna minna? Et mine kandideeri, et mida sa siis ennem tegid või milline sa võibolla siis olid, et ma peaks minema kuskile sisuliselt sellisesse business nagu reality showsse? Jaa.
ma arvan, et seal noh, mingisugu, vaata nüüd tagantjärgi on nagu ennast võib-olla lihtsam analüüsida, tol hetkel noh, oli seda nagu nii-öelda kõrvalvaadet vähem ja ise ka ju veel noore inimesena otsid ja proovid aru saada, mis mulle meeldib ja mida ma teha tahan, et ega üks, mis oli, et ma ei olnud koolis, ütleme, et ma ei olnud üleliia hea õpilane. Lõpetsin keskkooli, küll reaalkooli, mis oli tolle ka siuke tugev kool, aga ma lõpetsin 8-3, eks ole, mis ei ole mingisugune, noh, lähen, lükkan jalaga kõik ülikoolid uksed lahti. Klassik siuke ettevõtja resumi. Jaa, täpselt kolmeline. Aga ja siis oli nagu see, et aga ma sain kiituskirjaga, lõpetsin kiituskirjaga, mis oli siis õppetöö välise tegevuse eest, ehk siis selline mingi aktiivsuspisik ja nii-öelda sahmerdamise ja toimetamise pisik oli suhteliselt juba noorena sees. Ja siis oli ka ajateenistuseks ole, siis ma mõtlesin, et äkki minust peaks saama üldsegi professionaalne sõjaväelane, ma astusin kõrgemasse sõjakooli ka sisse, sain ka sinna sisse, olin, ja siis oli niimoodi, et ma otsustasin ikka nagu päris viimasel hetkel, et ma sinna ikkagi lähe, et siis kui munduri proovi kutsuti, kuna iga võppur saab endale ka uhke parad munduri, siis oli see koht, et ei, tegelikult see ei ole ikkagi see tee, mida ma valida tahan. Siis ma olin Tartu ülikooli kaastunud, siis väga, väga konkreetselt eriala õppima, see on nüüd jutumärkis, avalik haldus. Ma siia maani ei oska öelda, kõige küsimus see avalik haldus on, siis ma pean noh, ikkagi pingutama ja puserdama mingisuguse vastuse kokku, oks ole. Noh, hästi, minu jaoks oli see lihtsalt valik, kus sa saad siis, kus sa ei pane ennast lukku ja sa saad käia ülikooli, sa õpidki nagu igast asjast natukene, et see on niimoodi sotsiaalteadus, et seda ma teadsin, et ma tahaks nagu sinna õppima minna. Mm. Okei, okay. Ja siis sa läksid ka sotsiaalteaduse? Jaa, ma õpsin ka avaliku haldust ja nagu jällegi, et kuidas siis üldse see ettevõtja pisik nagu tuli, et no kõige esimene kokkupuude äri tegemise kui tegelikult siis, kui ma olin lasteaias. Ja ma olin kuulnud lugusid, et kuidas ikkagi on ajalehe poisis saadakse miljonäriks, klassikaline värk, kuidagi see, noh, see oli kesuke taasiseseisvumisaeg ja noh, üksed läänelikud tuuled juba hakkasid puhuma. Mark Cuban kuskil paistis oma kilekottidega. ma olin vanas ja vanami juures suvilas ja meil oli kuiv käimla ja noh, ikkagi nõu, kui tahaksid inimesed on sinna kõvasti korjanud vanu ajalehti ka, sest äkki saab tuleid paper otsa, eks ole, et see oleks midagi nagu riiulist võtta. Ja siis seal küla vahel, noh, tõmbasin rattaga ikka sõitsin ringi kogu aeg ja siis üks päev vetsus olis mõtlesin, et okei, aga et noh, tegelikult saab ajalehtede müümisega ikkagi raha ka teenida, et noh, mõni on isegi miljonäriks saanud. Ja siis võtsin sealt vetsust need ajalehe pakki kaasa ja panin pakirami vahele ja siis kütsin küla peale, et eksin pakkusin inimestele. Ja ma sain isegi, see oli rubla aeg veel, ma tean, ma teenisin ühe selle metallrubla, kus oli Lenin ka veel peale, et see oli siuke, noh, oleks seal alles jätnud, seks täna juba päris siuke hea hinnaga maha müüa, aga et sain ühe rubla. Siis olin õnnelik, mõned inimesed ütlesid, et kuule, tule õhtul tagasi, ma olen sulle ajale tagasi, eks ole, ja siis läksin noh, sellise mõõduka rõõmuga vanaema juurde, ütlesin, näitsin ta raha, ütlesin, et ma teenisin ja siis ma sain esimest korda teada, et äri nii ikkagi päris ei käi. Sain ka natukene pahandada, et ma müüsin ikkagi makulatuuri või vana paperit inimestele ja see ei olnud väga viisakas, siis ma pidin oma rubla tagasi viima, et see oli siis päris esimene katsetus nii-öelda ettevõtjana, kuigi ma ei adunud, et see on mingi ettevõtus, aga ikkagi. Ja nüüd ma siis nii-öelda nagu päris ettevõtmise juurde, et see oli ülikooli ajal, sõbra isa ehitas sellised, kus on sellised puitkilp maju, noh, nii-öelda suhteliselt lihtsasti püstitavad üsna taskukohas hinnaga ja mina ei saanud aru, et miks siis juba terve Eesti ei ole nagu nendes majades, eks ole, et mis ma pean ostma korteri, kui ma siis sama hinnaga saan tegelikult endale maja. Ja rääksin siis sõbra isaga tema, et no, ma ei tea seda, noh, nagu interneti värki, ma ei tea, et me siin, noh, et siin kuskid tulevad need kliendid ja et ma küsin, et reklaami teed või midagi, ei, no me siin, noh, tead üks ühele teed ja siis ta soovitab ja noh, niimoodi käib, eks ole, ja siis mõtlesin, okei, aga et kui ma teeksin siis kodulehe ja reklaamiks seda, et äkki ma saan kuidagi siis niimoodi üksteisele kasulikud olla, tarvis, et miks mitte, et noh, anna kuuma ja kokkuvõttes, mis müüsin tal mingi 4 või 5 maja maha. Aga üllatus oli see, et misigi lepin talus kokku, et mis siis minu tasu võiks olla. Noh, mõtlesin, et noh, küllab ta siis viisake inimese ikkagi midagi annab. Kui esimene maja valmis sai, siis ta tõi mulle 50 000 krooni, mis võid olla nagu ikkagi päris muhe summa, et ja ütles, toh, kuule väga hea töö, eks ole. Ja siis mõtlesin, noh, on tõesti, et see nagu miks mitte. Ja siis sai ka tegelikult esimene nii-öelda ettevõtte tehtud, eks ole, nii-öelda osaühingid, siis me ossime neilt nii-öelda enamus teenused sisse ja siis ise lihtsalt nagu vahendasid, eks ole, et selles suhtes oli selline, sealt sai nagu maitse suhu, et võib-olla toota ei ole kõige mõistlikum ja vahendada on nagu lihtsam ja nagu Jüri Mõis ütles, et kõige kavalam on üldsegi panka teha, vaat see on nagu kõige kõvem asi. Mulle samast on selle mõttega, et
et see vahe, noh, tootmisel on omad riskid juures, on ju, et vahendusel on nagu alati lihtne. Jällegi seal on nagu omad plussid ja miinused ka, on ju. Kasuise ütles hästi, et ma küsin, et kuidas sa suhestad sellega, et ta ütles justku, et kui vahendusärid, et siis nagu justku võtad selle sea pekikese, natukene on rasva ka seal, aga kui ühe korra edasi annad, noh, ega midagi väga ei juhtu. Et kui annad seda natukene rohkem edasi, siis mingi rasvad nii, nagu saad natukene lakkuda ka midagi. Et kuidas sa ise tunned, et miks just see müük ja see turundus ja vahendus ja kõik selline teema, et miks see sulle nagu just sina peal rohkem tundub olevat? Üks tubli ettevõtja Järvamaalt, kes on täna ka nende ettevõtja väga, väga tugev oma valdkonnas, siis tema kunagi ütles, et toodavad ainult lollid või tugevad, et targemad inimesed üldiselt vahendavad, et pole mõtet nagu neid riske võtta. Aga võibolla see on natuke selles kinni, et minu arust eestlased on oma loomu poolest ikkagi nagu sellised kaunikesed tagasihoidlikud. Ise kui sa teed midagi väga-väga hästi, siis ma ei tea, kas on siis selline kasvatus või tolla aja nagu pärand, et pigem nagu sa ei ütle, et kui ma olen see kõige kõvem, mis iganes, ma teen kõige paremaid püksi rihmasid, eks ole, noh, sa teed nagu tubli töö ära, müüd seda ja käid võibolla isegi laadal, eks ole, aga noh, see lähe nagu tervele maailmale kuulutama, et noh, kõige paremad püksi rihmad ikka tulevad minu käest. Ja võibolla see ongi nagu see, et Eestis kogemus ütleb, et noh, sisus võtta üks kõik, mis asi, mis on nii-öelda korraliku kvaliteediga, loomulikult nagu päris saast on, ei taha müüa ja ei ole ka mõtet müüa, see on endal nagu tuleb pärast ringiga tagasi. Aga kui sul on hea asi, siis miks sa peaks seda nagu enda teada hoidma, et anna seda teistelegi teada, et ja noh, mulle tundub, et see on väga, väga paljudel ettevõtetel on nagu probleemiks. Et kui sa selle sammu nagu ületad, et võta siis keegi teine, kes sinu eest seda müüki või turundust teeb ja asjad lähevad nagu paremaks, eks ole? Mm-hmm. Ma mõtlen jah sama moodi, et kui sa ikka ise tunned ja usud, et see on ikkagi tegelikult on hea asja, mis ma teen ja maitan inimese sellega, siis ma arvan, et on natuke lihtsam kui see, et mine ja müü ja parselda midagi maha on ja mis on tegelikult Eesti kultuuris väga palju sees, et müük kui selline, ma partseldan ja müün kellegile midagi ära. Ajan kärbseid pähe. Ja ikkagi määrid pähe, noh. See suhtes, aga müük ei ole ka mingisugune väga positiivse kõlaga olnud Eestis. Et okei, nüüd see olukord on muidugi muutunud siin viimase aasta kümnega, aga varasemalt jah, ikkagi, noh, nii nagu oli ka sõna ärimees. Et ma ei tea, tädi kauega rääkis, et ei, no, jah, ärimehed, ei, noh. Need on ikkagi, põhimõtteliselt on nagu ikkagi no, rahva seljas elavad, eks ole, no, yeah. Et seda ikkagi koorivad teistelt nahka. Okei. <Okay. laughs> ja me jõuakski sinna, et ikkagi see finants pensionifondid kuskil kaubanduskeskuses, ma saan aru, et varem otseselt ju väga siukest asja tehtud ei olnud. Eestis. Kaubanduskeskuses müüakse mingisuguseid ma ei tea. Sokke ja... Okei, okay, no see küll, aga mingisugused finantstooted või sellist nagu teenust on. Ja ma saan aru, et sa läksid ju kõigepealt ka ise seda tegema. Jaa, see sellesamas saates juba tegelikult, kuna nii-öelda poodides, mida oli tehtud, oli siis mingid degusteerimised toidupoodides, eks ole, mis oli ka tollel suhteliselt uus asja, aga sellega juba tegeleti. Sellist, noh, mingi flyeri jagamisi toimus ju ka kuskil kaubanduskeskuse ees ja parklas, aga ütleme sellist, et ma natuke võibolla siis, noh, et ma ei müü nagu päris nagu šokolaadi, et ne tule anna raha ja võta kaasa, vaid ikkagi midagi, kus sa pead inimese rohkem selgitama ja rääkima ka nii-öelda, noh, müüma talle või selgitama nagu päris kauget tulevikuks ole, et sellist asja minu teada ei olnud varem tehtud ja seal saates, noh, kuna see üles on anti kätte, et sul on vaja, äkki oli meil poolteist päeva või kaks päeva, et kes siis rohkem neid nii-öelda kliente toob, see on siis võite hästi lihtne, eks ole. Mm-hmm. Siis seal meil tekis see mõte, et aga et kui läheks teeks seda Kristiine keskuses ja seda ei olnudki nagu väga raske seda kokkulepet saada ja näha oli, et noh, seal on inimesi liikus, eks ole, nad olid juba nii-öelda ostumeeleolus ja esimesed aastad oli ka see nii-öelda uutsuse võlu oli seal juures, et LHV-st keegi eriti midagi ei teadnud, aga lihtsalt see, et keegi midagi aktiivselt pakub juba see tegi nagu mingid uksed lahti ja tekitas teatavad huvi, eks ole mööduvõttes. Kui meie ka tegime, siis ka see arvamus nii-öelda müügist kui selline muutus veelgi rohkem tegelikult professionaalsemaks, et kui professionaalne tegelikult seda nagu, ta tundub just kui kõrvalt vaatajana või noh, ise ka saanud, et ah, mine teed päris tööd või laad telliseid või ma ei tea, noh, mis see siis päris töö on ja. Aga just see professionaalne lähenemine, et kuidas sa siis
Eesti tava on ju see talumehe mõistus ja küll siis mõisnik ajab oma asjad ja nii edasi on ja mis on väga okei on ju, et täna me oleme liikunud sinna, et kus eestlased tegelikult rikastuvad ja me oleme väga siuke startupilik keskkonteres maailmas, terve maailm paneb tähele, et mis sa ise võtad nagu sellest kõik need projektid, mis sa oled teinud, et kui palju sa võlgned seda nii-öelda sellele keskkonnale, mis sa siis väiksena või noorena kaasanti versus siis see, et mis ma ise reaalselt tegin ja ise reaalselt õppisin? Ma saan nüüd selline jälle keerukam küsimus, eks ole, et ma kõigepealt hakkan natuke ringiga vastama, et kõigepealt nagu üldse müügist, et meile meeldib mõelda või nüüd esimese hooga mõtled, no müük on mingi väga konkreetne tegevus, eks ole, et sa võtad toote ja siis proovid seda kellegi selgeks teha, et see on kõige parem asja, sul on seda kindlasti vaja. Aga kui sa natuke laiemalt mõtled, siis tegelikult me ju oma eeskätt ise ennast või oma ideid või oma soome me peame nagu paratamatult kogu aeg müüma, eks ole, et noh, ma ei tea, oled noor meesterahvas, lähed kooli diskole, siis tahad endale meeldivad tütarlast tantsima võtta või meesterahvas, kus praegu on enda valik, eks ole. Et noh, siis sa pead ju ka pildikudes ennast kuidagi seal maha müüma, et miks just mina, siin on 30 jorssi veel, kelle vahel valida, et kuidagi sa pead silma paistma, et see tegelikult on ju ka enese müümine ja oma ideede müümine. Mm-hmm. Noh, ja nagu ma ei tea, praegu on aktuaalne teema on valimised, ega poliitikud ju sisuliselt müüvad ka ise ennast ja mingisugused ideid, et selles suhtes, et seda müük on, kui natuke nagu mõelda, siis seda on ikka nagu igal pool ja väga palju. Mm-hmm. Et aga keskkond, no mina sain, selles suhtes ma elasin või nii-öelda minu nooruspõl möödus sellise huvitaval väga murdelisel ajal, et ma arvan, et minu esimesed siuksed päris mälestused ongi sealt 80-te lõpust, kus olid nagu tõesti asjad arenesid nagu väga tormilised, siis tuid 90-ed, kus vaatsid kõrvalt, et noh, tegijad on need venad, kellegile nagu sisse sõitsid korralikult ja noh, ikkagi kõik värisesid mingi kuste kantpeade ees, eks ole, mis ei tundud ka nagu päris õige maailm, et kus noh, mulle ei meeldiks seal elada, olge mausad. Või et nagu öeldakse, et vägivald ei ole lahendus, kui sa oled nõrgem osapool, eks ole, siis on üsna raske. Aga mul isa oli ka ettevõtja ja tegid ka, alustasid oma äriga suhteliselt aastal 92, et ja noh, eks sealt ka mingisugune kõrvalvaad oli nagu olemas, et mul tundus, et seda vabadust on rohkem, ma nägin ka seda, kuidas haiget teeb see rohkem, siis kui asjad ikkagi kehvasti lähevad, siis sa tunned seda enda nahal nagu täie rauaga, et ka meie peres oli see, et äri ei läinud päris nii hästi ja see oli noh, tolle oli siukest ettevõtete kaaperdamist ja nii-öelda ära sahkerdamist päris palju, et me tundsime oma nahal ka nagu perena seda, et mis tähendab seda, et kui sa oled midagi ehitanud ja siis sa oled nagu suhtud päeva pealt ilma, mitte et sa oleks ise midagi valesti teinud, aga keegi on sinu usaldust nagu räigelt ära kuritarvitanud, et see ja noh, sealt mingisugune nagu kiik sisse jäi, et ütleme, et see aru saam, et ma pigem tahaksin ise teha, ise vastutada, see oli küll juba noh, ikkagi nagu varajases kooliaas. Kuigi ma tunnis, et vahepeal ma jõuan tagasi selle militaarvärgi juurde, et mulle tundus see ka nagu päris lahe, et seal on väga, noh, sul on konkreetsed reeglid, sa tead seal väga täpselt, kuhu sa saad liikuda, mis sa pead selleks tegema, eks ole, et natuke nagu teinedest võib-olla välistavad või väga, väga nagu vastandlikud valdkonnad, et üks on nagu puhtalt reeglite peal ja teine on siis niimoodi, et noh, ise teen, ise vaatan. Aga kuidagi see ise teen, ise vaatan ikkagi võitis, et jah, selles suhtes see keskkond annab kindlasti nagu palju juurde, aga lõpuks on see, et kui sa mingisuguse valiku teed, hakkad oma rada käima, meil kõigil on õigus eksida, meil kõigil on õigus oma otsuseid või nii-öelda valikuid ümber teha, eks ole, et minule hakkas see meeldima ja siia ma niimoodi sõnu kahetsenud. Sa mainisid vastutuse võtmist. Mis see tähendab sinu jaoks? Vaata, kui sa ise teed mingit asja ja et siis kui sa oled väga edukas seal, siis tähendab seda, et sa ise tunned sest kõige suuremat rõõmu, noh, ma ei tea, olgu see siis eneseteostuse või miks mitte mingi raha teenimise mõttes, aga kui asjad lähevad totaalselt valesti, siis sa pead ise sellega emotsionaalselt tegelema ja kehvemal juhul ka siis mingid asjad veel kinni taguma, eks ole, mis sa oled oma otsustega nagu mööda lasnud, et selles suhtes see on see nii-öelda vastutuse võtmine, et sa oledki, noh, et kui mul läheb hästi, siis võidan mina, kui läheb halvasti, siis kaotan ka mina, et mul ei ole seda kellegi jagada või kuskile põgeneda, et ise pead lõpuks oma jäämad ära klätima. Mm-hmm. Kui palju sa täna näed, kuna sa tegutsed poliitmaastikul ja väga paljud inimestega pead rääkima ja suhtlema nii igapäevaselt, noh, meeletult, siis
võrreldes varasemaga ja versus täna, et sulle meeldib erinevaid ideid jagada, teha maailma natukene paremaks, aidata paremini inimesi. Nii palju ma olen sinu pealt õppinud, et kui päriselt inimesi ikkagi aitad ja kuulad neid ja mõistad neid, siis see on üks väga kasulik ja tegelikult hea oskus on. See vastutuse võtmine just poliitmaastikul, et täna on ju valimised on ja iga, meedias reklaamid siin seal on ja oleme näinud varem seda, kus lubatakse igasugust asja kokku ja siis tegelikult lõpuks ei täideta on ja et mis sa arvad, mis võiks nagu muutuda just seal keskkonnas või kas peaks sinna ettevõtlust rohkem sisse tooma või? No üldiselt mulle endale väga meeldiks, kui see oleks nii-öelda ideaalne maailm, mida ma saaks nii-öelda tükkidest või pusle, mida saaks kokku panna, siis mulle endale ääretult meeldiks, kui meil oleks riigi juhtimise juures neid inimesi hulka rohkem, kes on tegelikult kuskil teises valdkonnas läbi löönud või midagi saavutanud, eks ole. Et ma praegu niimoodi kiiruga mõtlen, ma ei tea, tippettevõtjad või üldse ettevõtjad riigikogus on ikkagi nagu väga väike käputäis, eks ole, mõni on olnud edukam, mõni vähem edukam, aga neid inimesi, kes on jah teistes valdkondades nagu läbi löönud, et neid on nagu vähe võitu. Jah, muusikuid ja telestaabid ja näitlejaid, neid on käinud, eks ole, et ja mis on ka hea, aga ütleme, et meil on terve hunnik valdkondi, mis on nagu täiesti katmat, eks ole, et aga jah, ütleme selline, kus sa pead ise tegema, sa tead, kui raskelt raha tuleb, et seal ei ole kuskil mingit müstilist raamatupidajat, kes sul igal kuupäeval raha kallab, et sa pead ka mõtlema selle peale, kuidas see riigieelarve nagu kokku jookseb, et meil täna natuke võib-olla poliitikas ära, aga kui me vaatame, et Eestis ka, et me ühel poolt me ütleme, et me tahaks, et riigieelarve oleks tasakaalus, et laenu ei peaks nagu väga palju võtma, see on kõik õige laenu, ma arvan, et ei olegi mõistlik võtta selleks, et oma jooksvaid kulutusi sellega kinni taguda, aga teha investeeringuid, see on jällegi nagu elementaarne, eks ole, et ettevõtluses ka, et kui sul on suur plaan, siis väga harva, kui sul on endal see rahakott puuga seljas ja ma teen asjad ära. Aga seda, et me lubame asju, et pildi, kuidas täna on see nagu eriti aktuaalne, et langetame maksusid ja suurendame toetusi. Ja pension tõuseb. Ja pension ka tõuseb, et see on nagu vau, väga hea, aga kus see nagu tuleb, sest keegi räägi, siis tuleb, majanduse paneme käima. Kuidas? Ei, lihtsalt, ta hakkab käima. Kindlates kätes. Big claims. Aga jah, et selles mõttes, et küll pehmemal viisil, aga et meil on ikkagi väga palju võibolla selliseid ka tühi kargajaid, kes tihti peale ja räägivad mingitest asjadest, millest nagu nad võibolla tegelikult ise aru ei saagi ja siis teevad mingisuguseid seaduse muudatusi võibolla ka läbi mõtlemata, et kas see päriselt on inimestele kasulik või mitte. Kuidas selline otse küsimus ka, et kuidas sina suhtusid teise samba vabatahtlikuks tegemisse? Jaa, minu arust on see suhteliselt selline keskmise raskusastmega kuritegu Eesti rahva vastu, et ma saan nagu inimlikult aru sellest loogikast, et indiviid ise on kõige targem, ta saab ise otsustada, mis kõlabki nagu hästi ja on ka mõneti õige, aga on nii-öelda riik ei ole nagu päris selline, et mina ja maailm, eks ole, et meil on kõigil mingisugused ootused riigile, me kõik tahaks, et riik oleks raskel ajal olemas ja me olemuslikult kõik tahaks võimalikult vähe ka makse maksta, see on ka nagu selge, et on mingid asjad, kus sa pead ikkagi nii-öelda seda suuremat inimkogukonda natukene nagu suunama või utsitama, et meil on ju mingid reeglid ka, eks ole, meil on seadused selleks, et meile tekiks anarhia, kus iga üks paneb selles suunas ja teeb neid asju, mida tema tal just parisegu nagu vähe tuleb. Et ma arvan, et see teise samba lammutamine, ta ei ole päris lammutamine, eks ole, aga ma kardan, et need inimesed või lõviosa nendest inimestest, kes sealt raha välja võtsid ja see on statistiliselt ju on seda ka öelnud, pangad on ise öelnud seda, et need on pigem olid väiksemate summade, kes olid nende väiksemaid summasid sinna kogunud, et ja see raha läks väga paljuski otse tarbimisse. Muidugi on ilus öelda, et näed, inimene sai nüüd oma raskest hetkest üle, eks ole. Uue aja näiteks. Jah, aga täna me saame öelda, et aga järgmised rasked hetked olid nagu kohe ukse taga, eks ole, et ega me praegugi on selline, ütleme, et ebakindlus on nagu suhteliselt suur, eks ole, et aga uut külmkappi oli vaja. Ei, muidugi oli, külmkapp ma arvan meil enam vähem, eks ole, aga et ma nüüd autol uued väljad ostan ja võibolla seal midagi veel teen, eks ole, ja ostan suurema teleka,
aga võibolla see tegi, mõnel inimesel kindlasti oli seda vaja, eks ole, et aga mul tunduvad, et tundub, et see raskeks läheb siis paarikümne aasta pärast, kus siis inimesed mõtled, kurat, võibolla see on ikka kõige parem mõte, et noh. Ja siis nad on jälle nii-öelda koputavad riigi uksele ja ütled, miks riik ei maksa mulle pensionid, ma olen terve elu töötanud, eks ole. Jah, aga me ei saa nagu mingisuguseid fakte nagu eirata, et me oleme Eestis, mis on suhteliselt väike riik, ei ole mingi saladus, et eakate inimeste osaga rahvastikus kasvab iga aastaga ja nende inimeste arv, kes tööd teevad ja paina vähemaks, eks ole, et aastal 87-88, kui ma eksis, sündis Eestis aastas mingis on 22 000 last, eelmine aasta just oli uudis, et meil oli et teisi pidi rekord, eks ole, kõige vähem, et 11 000 last, ehk siis meil on nagu juba nagu, noh, poole vähem lapsi sündinud, see ei ole mingi viimase asi, vaid see tegelikult hakkas 90 keskpaigas pihta, ja nüüd hakkavad need inimesed, keda juba oli vähem, neilt oma vanusegruppis hakkavad lapsi saama ja noh, et ehk siis me see tööaliste inimeste arvukus kukub päris kõvasti. Teisipidi me tahaks olla rahvusriik ja me ei taha ju, et siia noh, meil ujutatakse nii nagu Rootsi immigrantidega üle, et see meil nagu ka ei meeldi, aga noh, me ütleme, me oleme täna selles suhtes üks huvitaval ajal elame, et ma ei tea, mis see hea lahendus on, et me nagu tahame olla ühelt poolt hästi avatud, teisipidi ikkagi piisavalt suletud ja siis me tahame, et kõigil oleks hästi, makse ei taha tõsta, aga me peame kogu aeg kellegile nagu noh, nii-öelda välja teenitud töö eest midagi maksma, eks ole, et pensionärid on oma elud ära teinud väga rasketel aastatel või aegadel, et noh, seal on kahvel. Jah, päris Jaapani riiki vist me mängida ei taha ka, et see on selline... Pensioni iga selles mõttes ikkagi ju tõuseb, anja. Pidevalt selles, või noh, selles mõttes, et see, millal me pensionile saame, see on selline hea küsimus. Teine asi, inimesed võtsid ikkagi meeletus koguses oma teise samba raha välja. Lähed ilusti kalkulaatorisse, kuna me igapäevaselt ka kolmandat sammast ikkagi väga palju müüme, anja. Näeme, mis need summad võibolla on, mis inimesed hakkavad saama, 500, 600, 700, olenud, kas me nüüd tõstame seda pensionit ja mitte. Ja. Tuleb ikkagi väga suuri uskumus sellest, et me ei usalda riiki, me ei usalda pankasid. Noh, võtame nende käest raha ära, et siis ta on noh, kindlamini minu käes. Ja võibolla tuleb natuke ajalooliselt ka, meid on ju valitsetud pikka aega ja kui me midagi ära anname, siis on noh, kööga on. Unistust ära võtmine. Jah, ja siis ta on läinud, kus ära annad. mis sa ise võibolla arvad, et selline võibolla keskmisele nii-öelda eestlasele, kes ei tahagi võibolla olla ettevõtja, käib ilusti tööl, mis oleks võibolla selline hea soovitus või nõuanne sinu poolt, et kas tehagi näiteks kolmas sammas juurde või teha midagi ekstra, et võibolla ta ei saa siis see 500, 600, 800 eurot pensionit, vaid võibolla elaks vähemalt 20, 30, 40 aasta pärast natukene paremini. No esimene asi, millega, kus peaks nagu alustama, on see, et hakka midagi kõrvale panema, eks ole. No selge on see, et sa ei saa investeerida või see alusta selle, kui sul nagu mitte midagi ole kõrvale pandud. Et see oli ka nüüd üks asi, mida nii-öelda, kui me rääkisime ennem keskkonnast, et lapsena ka olid nende nõukogude ajal siis, ma ei tea, meil kodus korjati väikeseid kopikaid šampanja pudelisse ja see oli kuidagi, noh, mul tekita selevust, et iga mingi aadang, et vaatad, et kas see tase on nagu tõusnud, eks ole. Ja siis see oli ka üks nii-öelda õpetussõna, mis me seal kaasa võtsin, et sa pead koguma, et ja see ongi võibolla see, kui sa pead alustama, pan endale hakka tekita see harjumus, et sa paned endale midagi kõrvale. Kui sul see harjumus on juba olemas, siis sa ei peagi ennast ropult harima, eks ole, aga hakka investeerimine on täna nii lihtsaks tehtud ka mikroinvesteerimine, eks ole, mida pangad pakuvad, et hakka sellega lihtsalt pihta, see on nagu selle kõige esimene samm, et sa ei pea suutma kõiki diagramme lugeda, sa ei pea kõikidest aruannetest aru saama, aga kõige esimene samm on see, et hakka sellega tegelema. Et vaata, Kristi Saare on mõelest väga hea näide, eks, et öeldakse, et oh, kui ma olen siukse madala palgaga, et siis noh, ei olegi võimalik midagi teha. Kristi Saar on õpetaja, eks ole, noh, õpetajad teadub pärast ei kuulu Eestis just enim teeniva nii-öelda klassi hulka, eks ole. Et nagu ta ise ütles, et jah, pingutan, võtan midagi juurde, teen midagi lisaks, eks ole, aga et kui sul on, et selle koha pealt on ikkagi see tahe on nagu kõige alus, eks ole, et usk ja tahe, et need võivad nagu väga palju liigutada, et hakka lihtsalt pihta ja sul peab see nii-öelda kaugem sihtmärk, silmine eesmärk silmes olema. Kuidas sa ise endale eesmärke täna sead?
või neid kaugemaid sihte, et kas sa korra aastas vaatad üle, korra päevas, korra nädalas või aegajalt niimoodi, kuidas tunnen? Tead, see on niimoodi, et mingisugune soov või unelm on ju ikka kuskil nii-öelda kuklas kogu aeg tiksumas, eks ole, et, et siis sa proovidki nagu, noh, ma ei tea, kas see on ainult minul nii, mul meil mõte on teistel ka nõnda, et, et kui sa tead enam vähem, kuhu, kuhu suunas liikuda, et siis me ikkagi, noh, eks ta niimoodi õhtuti või mille liganes rahulikum hetk on siis korra nagu mõtled, et noh, okei, okay, kas need asjad on tehtud, et ma ju tahaks, et see, see asi saaks nagu ühele poole, et ma ei ole endale sellist harjumus sisse või nii-öelda külge haakinud, et ma nüüd noh, iga mingi aja tagant teen siukse korraliku ülevaate, et kus ma jõudnud olen, mis mul on veel vaja teha, et, et pigem on see nagu siuke protsess kogu aeg. Mm-hmm. Mulle meeldib see, et sa ütled sõna protsess, sest et tihti peale elu toob igasuguseid huvitavaid laineid ka ja see on kindlasti, ma ei tea, kas ta on siis nagu liigub ringidena või ta liigub üles alla või kuidas iganes ta liigub on, et protsess on ta igal juhul on. Kobe Bryantilt õppisin seda, et, et protsessi tuleb nautida, et tulemust tahad saada küll, aga see protsess on võibolla isegi oluline, et kes sa siis saad selleks on. See, kes sa täna oled, see, kes olid 10 aastat tagasi, 15-20 aastat tagasi, kus sa näed, et Lauri võiks olla 10 aasta, 15 aasta pärast, milline inimene? Võibolla mitte, mis sa oled teinud, aga milline inimene? No ma tahaks neid oma nii-öelda enda arvates positiivsed pooli süvendada, et, et ma olen ise avastanud, et see, mis oli juba nii-öelda päris nooruspõlves, et mul on kogu aeg korda läinud see, et, et mitte, et kuidas mina hakkama saan, aga kuidas siis ka lähedased ja ütleme see ring nagu inimestest, kelle, kelle heaolu ma ei mõtle nagu rahalist heaolu, aga noh, nagu tervikuna, et, et kelle heaolu mulle korda läheb, et, et see ring on laienend, et noh, mulle meeldib inimesi rõõmsaks teha, kui ma saan kelleski tekitada positiivset emotsiooni, siis see on nagu hea. Ja 10-15 aasta pärast mul on see ootus, et nende inimeste hulk oleks suurem, keda, keda ma saan nagu positiivselt mõjutada, et noh, mis iganes, olgu see siis raskel hetkel sõbrale toeks olemine või hea sõna ütlemine, eks ole, või ma ei tea, kuni selleni välja, et naeratan tänaval vastutujatel rohkem, et teile on ka korraks siis rõõmsam meel, eks ole. Et. Mis sa oma toetajatele ja kõik, kes siin täna valivad on ju, ja on mingisugused, noh, kriteeriumid või asjad, mis teil on kindlasti paika pandud, on ju, aga mis nagu nemad võiksid sinu tegemistest, mis nad võiks rääkida sinu tegemistest igapäevaselt nagu, et ütleb, et näed, et noh, see on nagu sinu arvamus sellest, et üks on see, mis on nii-öelda tänased tegemised olnud, eks ole siiamani, aga võibolla on see, noh, mul endal on võibolla see siht, et mida ma tahaksin või millest ma ise usun, eks ole, et mida ma tahaksin teisit, et noh, mulle tundub see, et me oleme taasiseseisvunud riigina, me oleme väga tublisti tegelikult hakkama saanud see viimased 31 aastat, et nagu müts maha, et on tehtud raskid otsused, aga nad on ikkagi tagantjärgi olnud väga paljuski väga õiged otsused. Aga nüüd vaatas nagu edasi, et siis mulle tundub, et on eestlasi nii vähe, et ma hakkaks nagu päris lastest pihta, et mulle tundub, et üks asi, mida me vajaks on see, et mitte ükski laps või mitte ükski noor ei peaks jääma nagu kõrvale, ma ei tea, on see huvitegevusest või sportimisest, lihtsalt sellepärast, et ta vanematel ei ole tol hetkel seda võimalust. Mm-hmm. Meid on nii vähe, me ei saa endale lubada, et ükski meie talent kaotsi läheks sellepärast, et noh, ei olnud nagu võimalust, eks? Et ma arvan, et selle koha pealt me oleme ühiskonnana juba nii tugevad küll, et anname nagu noorematele selle võimaluse. Mm-hmm. Et kui me ise ei suuda enam mingid asju võibolla siin korda saata, siis see annab vähemalt teistele võimalusest. Lõpuks on see, et nemad hakkavad ka meil pensionid maksma ja nende heaolust ja edus sõltub see, kui hästi meie elame, siis kui me oleme juba halli peaga ja tervis enam nii ei ole. Et. Mm-hmm. Ma tean, et sulle meeldib väga... sa mainisid enne ka, et see aidata siis lapsi, kellel on, kes on kas väga talendikad või mingisugused on erinevad keissid, et kui sa saaksid tuua miljon inimest kokku, toome näite. Võibolla mitte Eesti rahvast, aga lihtsalt kõik sinu fännid, sinu sõbrad, kõik sinu tuttavad on ja üle maailma kas või Hiina. Miljon sõpra kokku. Mul on selline huvitav mõte viimasel ajal, et ma pigem miljon euro asemel valiks miljon sõpra, sest igalt tõelt saab 1 euro ikkagi siit. Et... Absoluutselt. Aga mis sa teeksid nendega? Et mis ülekaskutse sul nendel oleks, nendel inimestel, et peale siis selle, et anname noortele tagasi või miks sina tahad olla
just see nagu võtta vastutust ja aidata neid inimesi. Okei, okay, kuna sõnastad, et noh, see on nagu üle maailma, siis ma jään nagu väga, väga globaalsed teemad tulevad, eks ole. Okay. Võtame lokaalsemalt. Ja võtame lokaalsemalt, et Eesti mõistes, eks ole, et noh, esimene üleskutse on see, et jällegi, et Eesti on nii tillukene, meile ühel poolt tundub, et on kuskil on mingi riik, mingid asjad, eks ole, noh, tegelikult on see side nagu riigi ja meie vahel palju, palju lühem, kui me nagu esmapilgul võibolla mõtleme selle peale. Et esimene asja on see, et kui sa tunned, et midagi on valesti või midagi võiks paremini olla, et siis pane ise käed külge. Kas või läbi selle, et mine käi see korra 4 aasta tagant valimas ka, eks ole. Et meie valimisaktiivus on suhtsalt mingi 40-50% vahel kõikund enamasti, mis tähendab seda, et iga inimene, kes valima läheb ja sisuliselt valib ka noh, nii-öelda selle inimese eest, kes ei läinud või seda võimalust ei kasutanud, et löö kaasa, et tegelikult annab seda elu ja neid otsuseid suunata küll ja küll, et neid võimalusi on ju palju, et ja kui sul ei meeldi poliitika, eks ole, siis tegelikult, ma ei tea, kodanik, meil on väga palju MTÜ-sid, mis teevad väga, väga lahedad asju, kas või see, et koristame selle maalapikese siin ära, eks ole, et noh, neid võimalusi on, et ma arvan, et sellest me peame aru saama, et riik ei ole mingisugune kauge müstiline ja et mina siin nokitsen oma asjadega vaikselt ja minust nii kui nii midagi ei sõltu, vastupidi sõltub jube palju tegelikult, et hakkame kuskilt, hakka oma kodukendist pihta, eks ole, korista kõigepealt kodu ära ja hakkame sealt edasi liikuma. Täpselt. Ma olen nõus 100%, käpad külge ja. Ja ma küsikski võibolla siia lõppu, et tõmbame otsad vaikselt kokku, et meile meeldib võitmisest rääkida. Lihtsalt sellepärast, et kui me oleme selles võidu energias ja inimesed kõik räägivad oma võitudest, siis see kuidagi võibolla on selline nakkavanja. Kõikidelt, kes meil siin saates käivad, meil alati meeldib küsida lihtsalt sellepärast, et nii erinevad inimesed ja see tähendab väga paljud inimeste jaoks midagi erinevat. Mida tähendab võitmine sinu jaoks? No, mul on niisugune tunne, et ma ei tea, kas ma hakkan võibolla jõudma sinna keski- ja kriisi lävele või ma kuidagi mingisugused igavikulised teemad hakkavad sisse tulema, aga no, enamasti me võistleme ja ju ikkagi ise enda mingisuguste harjumustega või ise enda püstitatud, kas me saame oma eesmärgid või siis, et ületame mingisugused hirme, et võibolla see võit ise enda üle on tegelikult kõige suurem võit. Noh, mul on hästi lihtne näide, et minu päev algab palju paremini, kui kõige väiksema poisi saan lasteaeda niimoodi, et ta on rõõmus, sest ta põhimõtteliselt ei taha lasteaeda väga minna, ta ei taha ka seal kunagi ära tulla, aga lihtsalt see juba, kui see ommik on, eks on niimoodi, et ma tunnen seda ära ja tüüp on niimoodi, ei, ma ei taha siia jääda, siis see väike võit on ka see, kui ta on nii, jaa, lehvitab sulle ja soovib head päeva, siis on niimoodi, jess, see päev on nagu korras. Et tegelikult need, noh, võit on võit, eks ole. Ja väiksed võit on palju lihtsam koguda, kui need seda ühte suurt püüda, et mida sa oled kogu aeg ainult selles, nii ta sa naudi ka protsessis, on kogu aeg nagu paned pale igis, et tuleb need väikesed võite niimoodi noppida, et see loob eelduse suurteks võitudeks ka. Nice. Kuidas inimesed saavad sinuga kõige paremini ühendust või kuidas nad saavad sinuga koos mõtteid põrgatada ja kuidas nad sind valida saavad kõige paremini? No valida on hästi lihtne. Ja. Kõik need inimesed, kes Nõmme Mustamäel elavad, neil on see võimalus 5. märtsil ja isegi natukene seda, kui hakkab veel valimine, eks ole. Aga minu ühendus saamine, ma arvan, on ülimalt lihtne, et isegi kui nimi lüüa Google'isse, siis tuleb sealt nii mu meiliaadress kui sotsmeedia konto kui isegi telefoninumber välja, et selles suhtes on väga, väga lihtne, et ma ei ole kuskil ennast varjandega ega peitnud, et mul ei saa au olla vahepeal ka Nõmme linnaosa vanem, et siis minu jaoks tundus hästi kummaline, et sul on üks päev nädalas, millel on 3 tundi, kus siis on inimestel võimalus linnaosa vanema kohtuda, et nagu ei, kui sul on mingi asi, siis noh, lepi maja kokku, et kui ma olen ka olemas, siis lihtsalt inimlikult, räägi. Inimlikult. Vaatasin ja Facebookis väga palju share'id oma tegemistest ja mis te päriselt teete. Minu arvast see läbipaistus on täna kindlasti üks faktor, mis on aidanud ka sinu edule ja inimeste aitamisele kaasa. Tahtsid midagi küsida? Ei tahtnud. Tahtsid otsad kõikku tõmmata. Ühesõnaga, aitäh kõikidele kuulajatele ja vaatajatele, et täna võtsite selle momendi või selle videos YouTube'is, Spotify's, kus iganes selle momendi. Kindlasti jagage ideid, mõtteid, mida veel tahate näha. Lauriga saab ühendust võtta, me paneme linkid allpool ka. Videotes valima saab Mustamäe ja Nõmme inimesed minna.
Äkki peaks ennast Nõmme linna sinna ümber kirjutama. Hilja juba see kuue kukkus. ja kindlasti likeige, shareige ja jagage mõtteid. Ja oleme väga tänulikud, et Lauri, et sa tulid. Jagasid enda storyt ja oma võitmise ja tegemiste lugu. Kuule, aitäh. See tõesti väga meeleolukas oli. Aeglas ka nii kiiresti, et ma ei saanud ka aru. Ja. Kõik head. Aitäh.